Dua buah gedung buku pemilik kendaraan bermotor atau BPKB bakal dibangun di Kalimantan Selatan. Pembangunan gedung tersebut tujuannya mempermudah warga nang akan mengurus surat kepemilikan kendaraan. Rencananya pembangunan dua gedung BPKB ini berlokasi di Kabupaten Tanah Bumbu wan Kabupaten Hulu Sungai Tengah. Dua buah gedung buku pemilik kendaraan bermotor atau BPKB bakal dibangun di Kalimantan Selatan. Tujuannya mempermudah warga nang akan mengurus surat kepemilikan kendaraan. Pembangunan dua gedung BPKB rencananya berlokasi di Kabupaten Tanah Bumbu wan Kabupaten Hulu Sungai Tengah. Demikian dipadahakan Gubernur Kalimantan Selatan Sahbirin Noor wayah rapat koordinasi tim pembina Samsat Provinsi Kalimantan Selatan di Hotel Galaxy, Jalan Ahmad Yani, Pal 2,5, Banjarmasin Tengah, tengah hari Rabu 24 Mei 2023. Menurut Sahbirin Noor, kehadiran dua gedung BPKB tersebut gasan memudahkan warga nang ingin mengurus surat kepemilikan kendaraan atau buku pemilik kendaraan bermotor, nang kaya balik ngaran atau pindah domisili di Kalimantan Selatan. Bahkan pelayanan warga Banjarmasin, Banjarbaru, Banjar, wan Barito Kuala akan terpusat di Banjarbaru. Sedangkan warga Banua Enam dilayani di Kabupaten Hulu Sungai Tengah, tepatnya di Pantai Hambawang. Bagi warga pesisir dari Kotabaru, Tanah Bumbu, wan Tanah Laut akan dilayani di Batulicin, Tanah Bumbu. Visi misi kita ya, bahwa salah satu visi pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan adalah memberikan pelayanan publik yang terbaik. Nah, pelayanan yang terbaik itu yang bagaimana? Yang tentunya yang sesuai dengan masyarakat rakyat kita. Bagaimana bisa pelayanan ini terbaik, baik berjalan? Nah, ini biasanya ada perlu koordinasi, sinkronisasi, dan kolaborasi atau sinergisitas. Nah, dalam hal ini kita pelayanan di Samsat ini ada stakeholder yang lainnya, tentunya dalam hal ini Polda Kalimantan Selatan dan ada Jasa Raharja. Nah, ini kita berkomitmen untuk bersinergis dan akhirnya kita berharap apa yang pelayanan yang kita berikan kepada rakyat berkaitan dengan BPKB dan lain sebagainya ini diharapkan bisa berjalan dengan sangat baik kalau bisa dan tentu sesuai dengan harapan rakyat, ya. Sementara itu, Kepala Badan Pendapatan Daerah Kalimantan Selatan, Subhan Nur Yaumil memadahakan, pembangunan dua gedung pelayanan akan dilaksanakan di tahun 2024 mendatang. Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan hanya membangunkan gedung, sedangkan sarana penunjang lainnya disiapkan Direktorat Lalu Lintas Polda Kalimantan Selatan. Ini adalah mungkin masyarakat belum mengetahui informasi-informasi berkaitan dengan pelayanan PKB khususnya dan BBNKB. Nah, ini kita berembuk hari ini agar masyarakat Provinsi Kalimantan Selatan ini tidak mengalami hambatan lagi seperti yang disampaikan pimpinan tadi, bahwa kalau bisa pelayanan dipermudah, kenapa kita persulit? Kemudian kalau bisa pelayanan itu dipercepat, kenapa kita harus perlambat? Dan kemudian apabila pelayanan itu bisa kita selesaikan hari ini, jangan sampai menunda besok. Jadi seperti itu. Prinsip pelayanan adalah untuk memberikan kemudahan ke masyarakat di Provinsi Kalimantan Selatan. Rapat koordinasi Gubernur Kalimantan Selatan, Sahbirin Noor, wan Kapolda Kalimantan Selatan, Irjen Pol Andi Rian, melakukan penandatanganan kesepakatan bersama pembangunan gedung prototipe BPKB tipe C nang akan dibangun di Kabupaten Tanah Bumbu wan Kabupaten Hulu Sungai Tengah.